Mersi. Mersi, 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 mersi. Mersi, mersi. Bonswar, lazenes Seselwa. Mersi pour vin zwenn avek mwan tanto. E mersi bann ki pe swiv nou lo zot telefonn ou computer partou kot zot ete. Malerezman, akoz sa sitiasyon COVID ki pei i ladan, mon annan gran regre ki mon pa kapab zwenn avek tou bann first time voters ki ti anvi la ozordi. Tanto, mon pe ofer zot lazenes Seselwa ki nou apel bann millennials, en zouti inovatif pour nou koste, pour nou reste konekte. Ler nou dir koste, mon pe refer avek mon mesaz kanpanny ki pe demann tou Seselwa e sirtou lazenes pour koste pour Sesel. Akoz ki nou bezwen koste konman en nasyon? Nou pei pe travers enn bann moman pli difisil ki nou'n deza konnen dan son listwar. Sa pandemi COVID-19 ki pe tap nou, pe detri nou lekonomi e detri sa nivo lavi ki nou'n travay sitan dir pour donn zot, lazenes nou pei. Nou lasante, nou sosyete, nou lekonomi, nou kalite lavi i an danze e pou vin plizanpli dan danze dan bann mwan ki pe vini. An se moman, Sesel i vwar li dan milye en gro tanpet. Me nou bezwen travers sa tanpet. Pli bon fason pour nou travers sa tanpet e reste vivan, se pour nou, Seselwa, inifye konman en pep, pour met nou diferans politik de kote. Ozordi, plis ki zanmen, nou pa bezwen en kanpanny eleksyon parey nou'n abitye konnen. Mon oule evite ki sa eleksyon i anmenn plis divizyon olye ki ini nou pei. E si nou pa fer atansyon, se sa ki pou arive malerezman dan en letan kot plis ki zanmen sa pei bezwen linite. Si sa i arive, pou napa okenn ganyan dan sa eleksyon, akoz pli gro perdan se Sesel e son zanfan. Alor, dan en moman kot tanpet pe tap nou, natir imen i demande ki nou koste e inifye. Akoz ansanm nou pli for. E tou Seselwa i bezwen ganny sove. Personn pa devret ganny abandonnen. E mwan, mon pou travay sanses pour sov lavenir Sesel. Se selman si nou koste ki nou pou kapab kree en gouvernman linite nasyonal apre eleksyon. En gouvernman linite nasyonal se en raliman tou lafors dan sosyete, depi politik, ekonomik, sosyal, sivil, profesyonnel, relizye, e byensir lazenes, otour en menm latab, pour donn nouvo direksyon nou Sesel. Se sa ki mon apel en gouvernman enklisif, e pa zis politisyen. Akoz si i annan en keksoz ki sa pandemi in montre, se potansyel ki bann profesyonnel dan nou pei i anmennen dan bann moman difisil. Malgre sa lensertitid ki COVID in met nou ladan, i pe osi ofer nou pei e nou pep enn bann pli gran loportinite nou zenerasyon. E sa, se loportinite pour nou inifye, koste e travay ansanm pour Sesel, san okenn azanda partizan. Ser lazenes, se sa prodwi ki mon pe ofer lepep Seselwa dan sa eleksyon. Akoz pli gran perdan si Sesel, si lepep Seselwa i kontinyen swazir pour reste divize lo baz politik dan sa letan sitan ekstraordiner ki nou ladan, se lazenes zot menm. Tanto, mon ti a kontan demann zot pour reflesir lo sa bann kestyon. Premyerman, eski zot krwar ki ler politisyen i bos sakenn son kote ki lazenes i benefisye? Dezyenmman, eski zot krwar en gouvernman konfrontasyonnel, partizan, kot pou annan tantasyon vin revanz lepase e dan lentere sa nouvo zenerasyon? Mon zenerasyon, nou'n fini viv plis ki lanmwatye nou lavi. Me zot, lazenes, zot lavenir i devan zot. E se zot ki pou deside ki kalite lavenir zot oule viv ladan. Se zot ki pou swazir dirizan ki zot krwar i meyer pour Sesel. Mwan, mon pe ofer zot en vizyon pour inifye nou pei dan sa moman pli fernwar. Mon pe ofer zot mon leksperyans dan gouvernans. Mon pe ofer zot sa sazes ki mon'n akimile, mon kalm e mon tanperaman. Pandan sa dernyen 4 an, zot kapab zize zot menm ki kalite Prezidan mon'n ete. Tanto, mon pe enplor zot pour reziste divizyon, reziste lespri revanz e pour reziste konfrontasyon. Ser lazenes, mon pe demann zot en koudmen pour pas sa mesaz avek lezot zenn zot zenerasyon. E tanto, mon pe donn zot en zouti, Koste, en app ki pou ed nou ansanm propaz sa mesaz atraver Sesel. Sa app, mon'n fer devlope espesyalman pour zot, lazenes Seselwa. Mon'n fer li akoz nou bezwen kominik avek lazenes dan son langaz e lo son platform. Pour lazenes, zot zenerasyon, teknolozi i en liniver ki zot viv ladan. Mon konnen pour en zenn ki son telefonn i son lemonn. Mon dir sa akoz mon annan zanfan zot laz, e mon vwar ki mannyer zot kominike, ganny akse avek lenformasyon, distrer zot lekor e fer zanmi atraver zot telefonn. Mon'n konstate ki mazorite zenn pa kontan vin miting. Alor, tanto, mon pe dedye sa nouvo mwayen kominikasyon a zot, lazenes Seselwa, e mon pe envit zot pour angaz zot lo la. Lo sa app, zot kapab enterakte avek kanmarad e partaz lenformasyon pozitiv. Zot kapab swiv nou kanpanny e ed mwan partaz sa mesaz Koste pour Sesel avek nou popilasyon. Ser lazenes, se zot lespwar nou pei. Lavenir i dan zot lanmen. Swazir pour koste pour Sesel. Mersi.